나서 다대 드린딜리아다 아주디 라왕거즈베디 더니마 소신님 시바르 차대요 세상 딜리아 Więc dzisiaj mamy czwarty dzień nauk wiosennych Arya Krzyma. Wielu z Was ogląda te wykłady przez internet, ale głównymi odbiorcami są mniszki uczestniczące w tegorocznym Arya Krzyma. Ale wiem, że wielu, więc i im, zarówno im, jak i wszystkim innym mnichom, mniszkom i świeckim oglądającym przez internet, wszystkich chciałbym pozdrowić. Będę teraz kontynuował omawianie tekstu 50 strof o guru. Poczekajcie chwilę, muszę włączyć. 안데레야다 가자 건도 아주 따다리디 sab제디베 디치 가주로야다 투부를 차스다 가는 가나지 땡땡 Więc 다이네 케바스케민도 간다 갑데는데 제 차고로 가르도는 데바 되지 않았지 nasza takie jakby kolejność omawiania została troszkę pomieszana. Podczas poprzedniego wykładu, poprzedniej sesji korzystałem z jednego komentarza, dzisiaj będę korzystał z innego komentarza, więc trochę będę powtarzał pewne niektóre rzeczy. Więc ten komentarz, którego teraz będę Dziewczyna Dragpyga Jelcyna, jakby dzieli ten tekst na trzy części. Pierwsze jest takie wprowadzenie i znowu wracamy do tych pierwszych dwóch linijek pierwszej strofy. Teraz przetłumaczyłam to trochę inaczej. On jest warunkiem osiągnięcia stanu chwalebnego Vajrasattwy. Chylę czoło, jak przystało do lotosowych stóp gór. Potem zaś kolejne dwie linijki są jakby takim zobowiązaniem i opisaniem, zobowiązaniem do napisania tekstu i opisaniem, czego będzie dotyczył ten tekst dokładniej. Teraz poprzednio mówiłem korzystałem z takiego komentarza sanskryckiego dotyczącego tego tekstu, komentarza, który jest taki niepełny. Natomiast teraz wyjaśnię kilka rzeczy dotyczących tej pierwszej strofy, korzystając z wczesnych komentarzy tybetańskich. Pierwszym z nich jest komentarz Dziecyna Dragpy Gyaltsena. On wyobjaśnia słowo chwalebny. Co znaczy słowo chwalebny? Chwalebny znaczy otoczony chwałą wypływającą z niedualnej mądrości. Więc czym jest ta niedualna mądrość? Ona jest Vajrasattwą. Czyli Vajra to pustość, a sattva to wielkie współczucie, wobec czego niedualna mądrość to jest niedualność pustości i nierozdzielności pustości i wielkiego współczucia. Albo połączenie, albo nierozdzielne mądrość czyli mądrość nierozdzielności, pustości i współczucia. Czyli Vajra Samadhi. Możemy też powiedzieć, że to jest po prostu stan
który się osiąga poprzez to Vajra Samadhi. Czyli jak osiągnąć taki stan Vajra Samadhi? Można go osiągnąć tylko poprzez podążanie za guru i praktykowanie ścieżki. Czyniąc tak, możemy osiągnąć Vajra Samadhi, jakby podążając za ich wskazówkami, podążając za jego naukami. Zatem osiągnięcie stanu Vajrasattwy zależy, warunkiem takiego osiągnięcia jest właśnie guru i dlatego kłaniamy się, chylimy czoło przed takim guru. Czyli kłaniamy się kogoś, kto jest wart pokłonu. Komentarz mówi, że to musi być ktoś taki jak Bawila, czyli guru, który był wart pokłonu, wart wykonywania pokłonu ciałem, mową i umysłem. Więc to było wyjaśnienie Jetsenna Drakpa Gyaltsena. Mamy również komentarz Jetsun Kapy, który jest jakby najbardziej znanym w Tybecie komentarzem do tego tekstu. Więc w jego komentarzu czytamy, czyli chylę czoło, jak przystało do lotosowych stóp guru, czyli przed kim chylimy czoło? Przed lotosowymi stopami guru. Czyli jakby stopy guru są porównywane do lotosów. Jak już wspomniałem wcześniej, czyli stopy guru są jakby najniższą częścią ich ciała, oczywiście. Czyli autor tekstu jakby składa hołd Czyli chodzi o to, że najwyższą częścią naszego ciała dotykamy najniższej części czyjegoś ciała. Tak? Na tym polega pokłon. To jest okazanie bardzo głębokiego szacunku. Więc jak chylimy czoło? Jak przystało. Co to znaczy, jak przystało? To znaczy z szacunkiem, ciałem, mową i umysłem. Tak jak opisują to teksty. Czyli nie wykonujemy to tylko ciałem, wykorzystujemy do tego i ciało, i mowę, i umysł jednocześnie. Więc ten sposób okazywania szacunku guru, składania hołdu guru jest opisywany w bardzo wielu tekstach. Więc powinniśmy to robić zgodnie z tymi opisami. I kim jest ten guru? Wart tych pokłonów i szacunku? I znowu tutaj ten komentarz omawia, jakby zwraca uwagę na to słowo chwalebny. Mówi się, że w siódmym rozdziale pierwszej z 2 ksiąg Hevajry mówi się, że chwalebny to niedualna mądrość. Czyli chwalebny to jest to słówko sanskryckie Shri.
Czyli to jest ktoś, kto posiada chwałę niedualnej mądrości. Czyli posiada jakby główny warunek, osiągnięcia stanu Vajrasattwy. Więc tak jest to opisane w innych tantrach również. Dlaczego to jest Vajrasattva? Mądrość najwyższego przebudzenia jest nazywana Vajrą, która pojawia się jako mądrość Vajry, czyli Vajrasattva. Czyli Vajra jakby odnosi się do, też mówi się również, że Vajra odnosi się do Dharmakai, a Sattva do foremnych kai. Taki jest właśnie Vajrasattva, czyli ten stan osiągnięcia tych wszystkich kai jest Vajrasattvą. Tą elementem, który głównym warunkiem osiągnięcia takiego stanu jest nasz chwalebny guru. On jest głównym warunkiem osiągnięcia przez nas stanu takiego Vajrasattwy, czyli jedności czterech kai. Więc później mamy kolejne dwie linijki, tak? Więc ja tutaj, ale zanim przejdziemy do kolejnych, to tutaj jakby zrobiłam taką tabelkę, porównując te jakby słowa zawarte w tych pierwszych dwóch linijkach, czyli sanskrycki, tybetański, chiński i tak dalej. Pierwszy, i teraz przechodzimy do kolejnych dwóch linii, która jest jakby takim zobowiązaniem do skomponowania tego tekstu. On podążanie za nim zostało opisane w wielu niesplamionych tantrach. Podsumuję je tutaj teraz. Słuchajcie, czy słuchaj uważnie. I tutaj mamy na slajdzie sanskryt, tybetański i chiński. To jest chińskie tłumaczenie, które jest tłumaczeniem z tybetańskiego. Zaś tybetański jest przetłumaczeniem z sanskrytu. Tutaj jego świątobliwość podkreśla, że jakby różnica pomiędzy tybetańskim i chińskim w tych dwóch linijkach. Teraz będziemy jakby podążali, są pewne różnice pomiędzy tybetańskim i chińskim, natomiast my tutaj podczas tych wykładów opieramy się głównie na tym tybetańskim przekładzie. Więc tutaj są te kolejne dwie linijki rozbite na te różne słówka, sformułowania. Mamy sanskryt, tybetański, chiński i angielski. Jak już wspomniałem, tutaj ten tekst omawia trudne punkty podążania za guru. Więc najpierw wykonaliśmy hołd, pokłon. A więc po tym pokłonie, po oddaniu czci, jaka praca przed nami nas czeka? Te dwie kolejne linijki mówią, podążanie za nim opisuje wiele niesplamionych tantr. Co to znaczy? Znaczy niesplamionych? Niesplamionych to znaczy, że one są czyste, że są bezbłędne. Można też powiedzieć, że nie posiadają splamień, braku zasługi.
czy też splamień złych czynów. Więc w tym przypadku, kiedy mówimy niesplamione, to tak jakby autor tych 50 strofoguru podkreśla, że pisząc ten tekst opierał się na autentycznych źródle, że on nie wymyślił tego wszystkiego, nie zmyśla, to nie jest jakby efekt jego wyobraźni, tylko zebrał to, co zostało już opisane w wielu wspaniałych tantrach. On tylko zebrał główne punkty tych nauk. Dlatego Talmika mówi, jak opisano w wielu niesplamionych tantrach. Tutaj jakby autor podkreśla, że on tego nie zmyślił. Teraz dalej przechodzimy do słowa tantra. To znaczy, co znaczy słowo tantra? Tantra znaczy ciągły. Tantra to ciągłość, kontinuum. I tantry dzieli się na trzy rodziny, czyli tantry przyczyn albo warunków, tantry rezultatów i tantry metod. Czyli tak jak powiedziałam, tantra to kontinuum, ciągłość. Mamy tantry przyczyn, tantry rezultatów i tantry metod. Więc tantry warunków czy przyczyn przyczyny to są tantry opisujące różne rodzaje istot, różne rodzaje rodzin istot, grup istot, dlatego tantry naucza się ciągle, kontynuuje się nieustannie. Tantry rezultatów to są tantry skupione na Vajradarze, czyli na tym, co osiągamy poprzez praktykę tantr. Czyli Vajradary, który jest naturą właściwości wszystkich Buddów. Zaś tantry metod to są tantry opisujące wszystkie metody osiągnięcia tego stanu, czyli mantry, mundry, mandale, rytuały i tak dalej. Te rytuały zaś dzieli się na 4 różne klasy: Kriya, Charya, yoga i Anuttara yoga, czyli nieprzewyższone tantry. Niedualne tantry. Więc w tych wszystkich rodzajach tantr, wszystko jedno jakie podzielimy, w wielu tych tantrach opisuje się właściwy sposób podążania za guru, albo opisuje się niewłaściwy sposób podążania za guru, który trzeba unikać.
Więc można by było się zastanowić, skoro Bhagavan przekazał te wszystkie tantry, dlaczego teraz mamy powtarzać te wszystkie nauki, które Bhagavan, po co to robić? Przecież to wszystko już jest napisane w tantrach. Po co pisać taki tekst? 50 strof o guru. Więc autor tutaj jakby odpowiada na to w tej pierwszej strofie, że ja podsumuję to krótko. Czyli autor jakby zapowiada, że on uczyni pewne podsumowanie, zbierze główne punkty tych nauk, które są które zostały przekazywane, były przekazywane przez Buddę w różnych tantrach. To właściwy sposób podążania za guru opisywany jest w różnych tantrach. Musielibyśmy je wszystkie przeczytać, żeby się dobrze zapoznać z tym tematem. Więc to oczywiście zabrałoby nam dużo czasu, o ile w ogóle bylibyśmy w stanie dotrzeć do tych tantr w naszym języku. Więc byłoby to bardzo trudne czasami dla niektórych, wobec czego dobrym pomysłem jest podsumowanie tych wszystkich głównych punktów. Więc jest taka historyjka, która opowiada o tym. Ta historyjka dotyczy Atishi. Gdy został głównym opatem Wickramasili, Uniwersytetu Wickramasili, który w owym czasie był głównym jakby takim ośrodkiem nauk Vajrayany w Indiach. Wiele nauk Vajrayany właśnie przekazywali, nauczali właśnie mistrzowie Wickramasili. Tam było też w tej bibliotece Wickramasili było też bardzo wiele tekstów Vajrayany, bardzo wiele tantr było tam przechowywanych, więc Atisha pomyślał, przeczytał je wszystkie i miał takie poczucie takiego pewności, że w zasadzie każdy tekst dotyczący tajemnej mantry on już poznał. Ale w pewnej nocy we śnie ujrzał Tarę. I ona go zapytała, a przeczytałeś tą tantrę? Przeczytałeś tą i tą tantrę? A on pomyślał, nie pamiętam takiej tantry, chyba nie przeczytałem takiej tantry nigdy w życiu. Więc chodzi o to, że kiedyś, że jeżeli tworzysz sobie taką dumę, że przeczytałeś już wszystkie teksty tantryczne, jakie istnieją, to zawsze się okaże, że jakiejś tantry nie znasz. Tara mu powiedziała, a jest jeszcze taka tantra i taka tantra. Nie znasz ich wszystkich, prawda? Nigdy by ich nie przeczytałeś, albo może przeczytałeś, ale zapomniałeś. Albo nigdy nie słyszałeś o tego rodzaju tantrach. Więc to jakby osłabiło tą dumę Atishi. Więc później, kiedy Atisha był już w Tybecie, w klasztorze Samie, Atisha jakby rozpoczął swoją podróż od Ucangu, tak? Od Samie, od najstarszego, największego w tym okręgu klasztoru tybetańskiego. Tam również znajdowała się duża biblioteka, stworzona przez tybetańskich królów, i w których znajdowało się sporo tekstów sanskryckich dotyczących, mówiących o Vajrayanie, dotyczących. Więc Atisha
Atisha zobaczył te wszystkie teksty i nagle się okazało, że tam są indyjskie teksty napisane w sanskrycie, których on nigdy wcześniej nie widział. Nagle zobaczył je w Tybecie, więc niektóre z nich przekopiował, przepisał sobie, i wysłał te kopie z powrotem do Wikramashili. Wtedy Atisha uważał się za wielkiego uczonego Vajrayany. W tamtym czasie nauki Vajrayany były mocno popularyzowane w Indiach. Jemu się wydawało, więc można było je faktycznie przeczytać. Był dość duży dostęp do nich. I nagle Atisha zobaczył, że jest jeszcze wiele tekstów, których on sam nigdy nie widział, nie przeczytał i teraz dopiero je znalazł w bibliotece w Tybecie. Więc to jakby pokazuje, że dla nas jakby przeczytanie wszystkich tantr jest praktycznie nieosiągalne. Jeżeli było nieosiągalne dla Atishi, a Opata Wikramashili, to tym bardziej dla nas jest to bardzo trudne. Zawsze oczywiście jest wiele tantr, które już zaginęły, które nie doczekały naszych czasów. Dlatego autor 50 Strafoguru jakby wydobył tą esencję, te główne punkty z wielu różnych tantr i jakby zamieścił je w jednym tekście, który łatwo przeczytać, więc to jest jakby ta praca, której się ten autor podjął. Potem autor mówi, więc słuchaj uważnie. Więc autor mówi, ja teraz wyjaśnię główne punkty dotyczące podążania za guru z tych wielu niesplamionych tantr. Więc wszystko, co ty szczęśliwy uczniu, który masz szczęście słyszeć te nauki, czy też czytać te nauki, wszystko, co masz zrobić, to słuchać uważnie. Często mówi się o tym, że uczeń musi być jak ten otwarte naczynie, tak? Że nie może być przewróconym, dziurawym naczyniem, brudnym naczyniem. Musi być otwartym naczyniem. Jakby. Więc tutaj jakby w komentarz do tego tekstu jakby przywołuje właśnie te trzy porównania, że nie ma, że słuchać tego, czy też czytać ten tekst powinno się tak, aby uniknąć tych trzech błędów, czyli bycie jak naczyniem, które jest brudne, które jest dziurawe lub które jest odwrócone do góry nogami. Więc można powiedzieć, że te komentarze być może są w ogóle źródłem tych porównań z tych trzech rodzajów naczyń, czy też czterech rodzajów naczyń. Dalej komentarz Dziecyny Rakpy Gyaltsena mówi o tym, co to znaczy podążać. Podążać. Co to znaczy podążać za guru? Więc podążanie za guru zostało opisane w wielu niesplamionych tantrach. Co to znaczy? Więc istnieją dwie różne wyjaśnienia na ten temat. Więc te metody podążania za guru są opisane w tantrach.
주말에 소화 되겠다 치료비 덤발라서 진짜게 제가 많이 봐. I tutaj jakby autor podkreśla, że w tamtym czasie w ogóle istniało bardzo wiele tantr i również tantr niebuddyjskich. Na przykład niebuddyjskich, takich jak Kama Sutra i inne tantry napisane przez ludzi, przez zwyczajnych ludzi. Wobec czego tutaj jakby autor podkreśla, że że on opierał się na tych niesplamionych tantrach. Czyli głównie chodzi tu o 5 głównych tantr, które przytoczymy przy odpowiednich fragmentach tych tekstów. Czyli to było jakby 5 głównych tantr, które było źródłem tych nauk. I komentarze również jakby potwierdzają, że to było tych 5 albo 6. Czasami mówi się o 6, czyli tantra Vairochany, Vajra Ushnisha, w tantra Yamantaki, Goya Samaja i Vajrapanjara. To są te tantry, które są jakby głównym źródłem tych nauk. Czyli oczywiście, że pewne nauki pojawiały się pewnie też w innych tantrach i być może, że autor posługiwał się też innymi tantrami, ale wszystkie komentarze wskazują, że to były tych 5 głównych. Więc nie ma. Oczywiście te wszystkie nauki znajdują się w tych wszystkich tantrach i trzeba by było je wszystkie jakby przeczytać i jakby podsumować, jakby zrozumieć podsumowań. Więc tutaj autor dokonał takiego podsumowania tych wszystkich nauk w 50 strofach. Tak to opisuje Gyaltsen Dragpa Gyaltsen, zaś w komentarzu Dzieconkapy czytamy. On jakby dokonuje jakby dochodzi do podobnych konkluzji. Więc tutaj jakby znowu Tsongkhapa podsumowuje to, że najpierw po wykonaniu tego pokłonu, co dalej robimy, jakby autor omawia, autor jakby zobowiązuje się do wykonania takiego podsumowania nauk o tym, jak podążać za guru, które zostały opisane w wielu niesplamionych tantrach. Czyli jakby Dzieconkapa jakby dokonuje podobnego komentarza. W swoim komentarzu po kolei przy różnych strofach tego tekstu Tsongkhapa jakby dopisywał jakby notatki, z której tantry te nauki pochodzą. Skoro to jest opisane w różnych tantrach, więc jak Tsongkhapa teraz odpowiada właśnie na to pytanie, po co robić takie podsumowanie, skoro te nauki w tantrach już istnieją? Ale Tsongkhapa mówi, że one są pomieszane w różnych tantrach, trzeba było je zebrać, podsumował, jakby przyjąć odpowiedni porządek, w jakim będą one prezentowane i tak dalej. Więc tego dokonał właśnie autor tego tekstu.
좀바 담자 다 디제래야 다 슝지는 Więc to było jakby to była pierwsza strofa. Teraz przejdziemy do drugiej. 10번 영어 그거들이야 다디 디 드네마 샴리야 삽제디 아니 버지 제르무지 삽제 다란 비주 화상오망에 게이 더 시에베 Myślę, że tutaj 삽제 다란 더 슈비 근데 다란 더마 슈비나 답대면으로 소소로 숑 근데 뉴스한 딱 가서 tej drugiej strofy będę również nauczał zgodnie z komentarzem Tsongkapy, który 좀 가자 좀바다 제가 레기 sambarchawa qabgi tuyan sisi ani njugi tuyan sisi namba sum yorba li dusane ta digi sabje zu sum yebi ta di nane qabs baba di sambarchawa qabgi tuyan yebi Więc jeżeli podzielimy tekst na wstęp, główny tekst i podsumowanie, lama tembe su tinsu shebi tu sheni nurundu shidar chawasa 다 lama tembe su telaya tinsu jir temba te mixe tinsu ki tuyan duwaasa 다 tinsu jir temba tela ngui ki tuyan zang więc właśnie nama nishe 다 lama tinsu ngui ki tuyan telaya więc to jest jakby początek jakby właściwego tekstu. Ta druga strofa to jest jakby początek do właściwego tekstu. lama tinsu dor temba telaya lama la kubar chawa teba Więc najpierw mamy takie ogólne wskazania dotyczące podążania guru. I ta druga strofa jakby głównie podkreśla to, dlaczego powinniśmy jakby podążać za guru. Więc najpierw analizujemy, kim jest guru, potem dlaczego warto dokładniej. Więc ta druga strofa jakby mówi o tej logice, dlaczego warto jakby składać hołd do guru, podążać za guru. Więc tutaj znowu mamy tą drugą linijkę, mamy sanskryt, tybetański, chiński i angielski. Tatagatowie, którzy przebywają w 3 czasach i światach 10 kierunków, oddają cześć Vajra mistrzowi, który został obdarzony najwyższą abhisheką. Więc ta strofa opowiada o wielkości wspaniałości naszego guru. Więc najpierw sanskrycki komentarz omawia to słówko, co to jest abhisheka. Abhisheka, czy też po angielsku empowerment, akurat tutaj tłumacz użył. Tutaj znowu mamy taką tabelkę rozbijającą to na słówka. Abhisheka. Co to znaczy? Abhisheka w sanskrycie głównie znaczy obmywanie. Czy to jest obmywanie ze splamień. I również znaczy normalne mycie ciała, tak? Obmywanie ciała z kurzu i z brudu. Ale tutaj mamy najwyższą abhishekę, czyli najważniejszą, najwyższą. Dlaczego? Dlatego, że ona jest warunkiem, ona jest przyczyną osiągnięcia najwyższego celu, najwyższego przebudzenia. Więc jest to najwyższa abhisheka.
gdyż ona jest przyczyną osiągnięcia najwyższego rezultatu. Więc w pewnym sensie można rozumieć, że to są wszystkie Abiszeki, że najwyższa Abiszeka to jest jakby suma wszystkich Abiszek. Innym wyjaśnieniem jest, że jest to najważniejsza ze wszystkich Abiszek. Czyli mamy Abiszekę, wazy i tak dalej, 4 części Abiszeki, ale główną Abiszeką jest Abiszeka słowa, 4. Abiszeka. Więc to można rozumieć jako podsumowanie wszystkich Abiszek, albo że wskazuje to na tą 4. najważniejszą Abiszekę. Dalej mówimy o tym, że to tutaj chodzi o Vajra mistrza, czyli kogoś, kto jest jakby gotowy, posiada odpowiednie właściwości, odpowiednie przygotowanie, aby otrzymać taką Abhishekę. Czyli Vajra mistrz, to słówko Vajra oznacza dyscyplinę Vajradary, którą ten mistrz praktykuje. Więc ponieważ praktykuje tego rodzaju dyscyplinę Vajradary, można go nazywać Vajra mistrzem. To jest jakby jedno wyjaśnienie tego składnika, że to jest Vajra. Innym wyjaśnieniem jest takim, że Vajra to jest niedualna mądrość, której nie można złamać, której nie można rozdwoić, zniszczyć. Dlatego, ponieważ jest taka niezniszczalna, jest Vajra mądrością, więc stąd to słówko Vajra. Więc jakby jeżeli urzeczywistniliśmy niedualną mądrość i angażujemy się w nią, jakby ona nam towarzyszy, więc jesteśmy tacy niezniszczalni jak ta niedualna mądrość, jesteśmy Vajra mistrzem, tak? Jeżeli taką mądrość też przekazujemy swoim uczniom, to znaczy stajemy się mistrzem, czyli nauczycielem, który tego rodzaju mądrości naucza. Sprawia, że uczniowie również angażują się w tego rodzaju Vajra dyscyplinę i praktykują Vajra mądrość. Teraz, co to są Tathagatowie? Tutaj mówimy tak, że wszyscy Tathagatowie. Więc zgodnie z sanskryckim komentarzem, to są istoty, które wiedzą wszystkie czasy, wszystkie sposoby, wszystko, co jest co można wiedzieć. Jest tak, jak mamy jakiś owoc na dłoni, to oni wiedzą i wiedzą wszystko o tym owocu. Wiedzą, jak podążać ścieżką. Oni wiedzą, jakby nauczają swoich uczniów zgodnie z intencjami, zgodnie z rodziną, do której do której należą, zgodnie z czasem, zgodnie z intencjami, jakby predyspozycjami uczniów. Wiedzą, jakich nauk, jaką dharmę tym uczniom przekazać, żeby to odniosło jak najlepszy skutek, przyniosło jak najwięcej pożytku. Ale
jakby warunkiem tego, żeby tak nauczać, jest właśnie ta wiedza. Wiedza o tym, co dzieje się w umysłach tych uczniów, jakie są ich uwarunkowania karmiczne i inne i tak dalej. To jest właśnie jakby wyjaśnienie słowa Tathagata, czyli to jest jakby to jest jakby synonim Buddy. Teraz, co znaczy w 10 kierunkach? Tu chodzi o 4 główne kierunki: wschód, południe, zachód, północ i też północny wschód, południowy zachód, północny zachód, południowy wschód i tak dalej. I jeszcze jest kierunek w dół i w górę. Więc mamy 8 kierunków wokół i kierunek w górę i w górę, więc razem jest ich 10. I też mówi w światach 10 kierunków, czyli czym są te światy? Lokadatu. Więc to są czyste i nieczyste światy. Można powiedzieć nieczyste światy i czyste krainy Buddów, takie jak Sukhavati, i nieczyste światy takie jak nasz. Więc to są wszystkie czyste i nieczyste światy, w których przebywają Buddowie. Więc w tych wszystkich 10 kierunkach znajdują się te wszystkie światy, a w nich przebywają Buddowie. Dalej mamy sformułowanie w 3 czasach. Więc w tym kontekście to nie znaczy przeszłość, teraźniejszych i przyszłość, tylko znaczy poranek, południe i wieczór. Czyli w tym kontekście to znaczy, że Tathagatowie składają hołd rano, w południe i wieczór, 3 razy dziennie. Czyli w 3 czasach znaczy, to znaczy, że Buddowie 10 kierunków w 3 porach dnia jakby wykonują ten pokłon przed Vajramistrzem. Tutaj można mieć pewną wątpliwość, tak? Wszyscy guru, wszyscy Buddowie 10 kierunków przychodzą rano, w południe i wieczorem, żeby pokłonić się mistrzowi, Vajramistrzowi. Więc Buddowie 10 kierunków zazwyczaj to jest tak, że to my i mistrzowie pokłaniamy się przed Buddami. Zazwyczaj myślimy, to my powinniśmy kłaniać się Buddom i Bodhisattwom. Dlaczego Buddowie i Bodhisattwowie przychodziliby 3 razy dziennie, żeby pokłonić się Vajraguru? To oni są jakby tymi, którzy osiągnęli wszystko, oczyścili wszystko, to my powinniśmy im składać pokłon. Więc komentarz sanskrycki jakby wskazuje na dwie przyczyny takiego stanu rzeczy, tych pokłonów. Mówimy oczywiście o wykwalifikowanym guru, o faktycznym, autentycznym Vajra guru, Vajramistrzu. Dlaczego Buddowie, Bodhisattwowie 10 kierunków kłaniają się przed nimi? W tantrach mówi się, w 22 strofie tego tekstu jest jakby wyjaśnienie. 22 strofa tekstu brzmi tak:
Uczeń powinien zawsze uważać mistrza jako tożsamego z Vajradharą. Vajradhara jest jakby naturą wszystkich Tathagatów, tak? Jest jakby tą esencją wszystkich Tathagatów. Więc jakby Buddowie w ten sposób postrzegają Vajramistrza, dlatego składają mu pokłon. Więc kiedy przejdziemy do tej 22 strofy, to jakby omówimy ten temat głębiej. Tam jest wyraźnie napisane, że uczeń powinien postrzegać mistrza jako tożsamego z Vajradharą. Czyli chodzi o postrzeganie guru jako Buddę, że on jest autentycznym Buddą, że guru jest Buddą. I rozwijanie wiary, odpowiedniej wiary i oddania do guru jako Buddy. W wielu tantrach mówi się o tym, że to jest bardzo ważne, utrzymywanie takiego poglądu. Na przykład w 17 strofie Tantry Guhya Samadży mówi się, że Bodhisattva Mahasattva Maitreya pokłonił się przed wszystkimi Tathagatami i spytał w Bhagavanowie, jak wszyscy Buddowie, Tathagatowie, wszyscy Bodhisattwowie mają postrzegać mistrza, który posiada najwyższą Abhishekę Guhya Samadży. Czyli wielką tantrę ciała, mowy i umysłu wszystkich Tathagatów. Więc najprościej, więc wtedy wszyscy, więc to jakby chodzi o to, że chodzi tutaj o Bodhisattvę Maitreję, który zadał takie pytanie Buddom. Więc jakby Maitreya pytał się Buddów, jak powinniśmy postrzegać, jak powinniśmy traktować takiego mistrza. A wówczas wszyscy Buddowie i Bodhisattwowie odpowiedzieli Maitrei, synu szlachetnej rodziny, wszyscy Tathagatowie i Bodhisattwowie postrzegają go jako Bodhicitta Vajrę. Więc guru, który posiada Abhishekę Guhya Samadży, czyli najwyższą Abhishekę, jest Bodhicitta Vajrą i powinien być traktowany jako Bodhicitta Vajra. Kiedy mówimy Bodhicitta Vajra, to wyjaśnię później, przejdziemy jeszcze do tego, co to znaczy. Ale tak czy inaczej, tak powinniśmy postrzegać naszego mistrza. Więc jakby Bodhicitta Vajra i nasz mistrz są jednym, są tożsami. Oni nie są dwiema, nie można ich oddzielić od siebie. Są nierozdzielne, są nierozdzielni, tożsami, nierozróżnialni. Synu szlachetnej rodziny. Tutaj dalej Buddowie mówią, że we wszystkich kierunkach, w światach wszystkich kierunkach, tych trzech czasów, Vajra mistrzowie otrzymują, Buddowie i Bodhisattwowie przekazują różne dary Vajra mistrzom, różne dary Tathagatów, a potem po przekazaniu tych darów wracają do swoich krain. Kiedy wróciwszy do swoich krajów, piszą pochwały o tych Vajra mistrzach. Że oni są ojcami, matkami i nauczycielami Tathagatów.
Ten Vajra mistrz, tak, jest ojcem wszystkich Tathagatów, jest matką wszystkich Tathagatów, jest nauczycielem wszystkich Tathagatów, więc jakby piszą tego rodzaju pochwały na jego temat. W swoim komentarzu Jitsong Kappa pisze na ten temat tak. W Guya Samarza, w tantrze Guya Samarza jest wyraźnie napisane, że ktoś, kto otrzymał tą abhishekę Guya Samadży, ale też w innych tantrach, nie tylko w Guya Samadży, w innych tantrach również to jest to napisane, że osoba, że osoba właściwy, kwalifikowany Vajra mistrz, który udziela tej abhiszeki Guya Samadży, powinien być postrzegany jako Buddha, jako tożsamy z Guya Samadżą. A bodhicitta Vajra to jest inne imię Vajradhary. To jest po prostu synonim Vajradhary. Więc tak powinniśmy postrzegać guru, który udziela nam abhiszeki. Jetsun Dragpa Gyaltsen w swoim komentarzu zaś wyjaśnia to w ten sposób. U guru, dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego guru jest dla nas taki ważny? Dlaczego powinniśmy go tak szanować? On jest tak ważny dla wszystkich Buddów i Bodhisattvów. W oczywisty sposób jest ważny dla nich, to i dla nas powinien być ważny, dla nas zwyczajnych istot. Czyli wszyscy Tathagatowie 3 czasów i 10 kierunków składają hołd Vajra mistrzom, więc my również powinniśmy to czynić. Nawet jeżeli ktoś jest zwykłą osobą, nie Vajra mistrzem, ale wypełnia ale naucza innych, to również jest godzien szacunku i czci. Więc to wszystko jest opisane zgodnie z 4 różnymi klasami tantr. Można jakby wyjaśnić to, posługując się wyjaśnieniami z 4 klas tantr. Pierwsza to jest wyjaśnienie zgodne z Kriya Tantrą Vajrashnisha. Więc zgodnie z tym wyjaśnieniem Vajra mistrz, który otrzymał najwyższą abhishekę, jest Buddą Dipankarą. Najwyższa abhisheka to jest Vajra Samadhi. Ponieważ osiągnęli to Vajra Samadhi, czyli tą najwyższą abhishekę, stali się Buddą Dipankarą. Więc sprawiając radość takiemu Buddzie Dipankarze, osiągniemy podobny stan. Buddha Dipankara był nauczycielem Buddów, czyli jest jakby nauczycielem u Buddów tego szczęśliwego eonu. Kiedy Shakyamuni był królem Shuradatta w mieście Gunawat, wówczas Buddha Dipankara był bodhisattvą Suchandrą, od którego przyszły Shakyamuni otrzymał ślubowania bodhisattwy. Później Dipankara przebudził się do stanu Buddy i był nauczycielem Shakyamuniego i innych.
Wszyscy Tathagatowie tego szczęśliwego Onu, Shakyamuni i inni Buddowie, w związku z tym składają cześć, składają hołd Dipamkarze, który w trzech czasach nieustannie okazuje im życzliwość i jest nauczycielem tych wszystkich przyszłych Buddów. Więc skoro Buddowie szanują, składają hołd, czczą takiego nauczyciela, to zwykłe istoty również powinny to czynić. Więc wszyscy przyszli Buddowie również będą mieli takiego nauczyciela Dipankara, którego najpierw otrzymają ślubowania bodhisattwy, a potem inne nauki. Potem zgodnie z drugą klasą tantr, w tantrze Maya Samvary mówi się, że najwyższa Abhisheka to jest taka Abhisheka mistrza. Że istnieje taka Abhisheka mistrza. Czyli ktoś, kto jest zwykłym uczniem, jeżeli mistrz jest zwykłą istotą i uczeń jest zwykłą istotą, jakby przekazuje taką Abhishekę mistrza, wówczas mistrz, oboje mistrz i uczeń, o ile dobrze zrozumiem, mistrz i uczeń zaczynają rozumieć 10 takości. Więc jest to Vajra-mistrz jest zwyczajną istotą, która posiada właściwości Vajra-mistrza. I przed takimi Vajra-mistrzami również Tathagatowie składają pokłon. Mówi się tutaj, że Tathagatowie składają hołd, kiedy bodhisattwowie się kłaniają. Co to znaczy? Czyli bodhisattwowie się składają pokłon, tak fizycznie, a Buddowie składają w ten sposób hołd. A to dlaczego? Dlatego, że Buddowie znajdują się w koronie bodhisattvów. Każdy z bodhisattvów ma w swojej koronie pięć Buddów, 5 głównych rodzin. Więc kiedy taki bodhisattva składa pokłon, czyli chyli głowę, to ci Buddowie, którzy znajdują się w jego koronie, również się kłaniają. Więc podsumowując, więc kiedy mówimy, że wszyscy Tathagatowie 3 czasów i 10 kierunków składają pokłon, to wszyscy oni faktycznie składają hołd i mówią aktywnością bodhisattvów jest przynoszenie pożytku wszystkim istotom. Ty, Vajra-mistrzu, wykonujesz dokładnie taką pracę, przynosisz pożytek istotom, więc my kłaniamy się tobie, bo wykonujesz to szlachetne działanie. Więc to jest wyjaśnienie zgodne z Maya Savaya tantrą. Więc jakby w ten sposób jakby wyjaśnia się, że nawet jeżeli mistrzem jest zwyczajna istota, ponieważ wykonuje pracę przynoszącą pożytek istotom, to bodhisattwowie się takiej osobie kłaniają, ponieważ on jakby wykonuje ich pracę.
Bodhisattwowie się kłaniają, ponieważ się cieszą z tego, co mistrz robi. Bodhisattwowie chcą doprowadzić wszystkie istoty do stanu Buddy, wobec czego cieszą się, że jest ktoś, kto pomaga im w tym dziele. Dzięki takiemu mistrzowi bodhisattwowie to są istoty, które przebudziły bodhicittę, które cały czas angażują się w aktywność przynoszącą pożytek istotom pożytek, więc angażują się w tego rodzaju działania, więc jakby ćwiczą się w tym cały czas, aby jak najwięcej pożytku istotom przynosić. A mistrzowie, mistrzowie właśnie coś tego rodzaju aktywność wykonują, tak? Czyli udzielają abiszek, udzielają pouczeń, konsekrują miejsca, przynoszą pożytek innym istotom. Dla bodhisattvów wykonywanie tej całej pracy jest bardzo ciężkie, bo tych istot jest naprawdę bardzo wiele. To jest tak jakby nieśli bardzo wielki ciężar, więc uważają, że mistrzowie, tacy Vajra mistrzowie, odbierają im trochę tego ciężaru z pleców i biorą go na siebie i w ten sposób pomagają im w tym przynoszeniu pożytku. To są jakby Vajra mistrzowie są takimi pomocnikami bodhisattvów, są takimi i dlatego bodhisattwowie się im kłaniają, dziękują im za to. Na przykład, kiedy mamy dwoje rodziców, które ma dużo dzieci, którzy mają dużo dzieci, dużą rodzinę, na przykład 10, 20 dzieci, więc często nie są w stanie wychować wszystkie te dzieci, więc na przykład proszą krewnych, aby pomogli im w tym i na przykład jedno dziecko oddają tym siostrze, bratu i tak dalej, więc różni członkowie rodziny jakby biorą do siebie jedno czy dwoje ich dzieci, żeby pomóc w tym wychowaniu. Potem, gdy te wszystkie dzieci jakby dorastają, to rodzice dziękują im za to wszystko. Potem ci krewni oddają im te dzieci, tak, jakby z powrotem do domu, kiedy już podrosły. I rodzice oczywiście są bardzo wdzięczni, że ci wszyscy krewni byli na tyle życzliwi i pomogli im wtedy, bo oni sami nie byliby w stanie tego wszystkiego, tych wszystkich dzieci wychować, te wszystkie dzieci utrzymać. Więc wtedy tacy rodzice są oczywiście bardzo wdzięczni za taką pomoc. Podobnie taki zwyczajny mistrz często jest nadal zwyczajną istotą, ale zgodnie ze swoimi, na ile potrafią, pomagają w pracy bodhisattwom. Więc jakby ciężar pracy takich bodhisattvów jest nieco mniejszy, wobec czego bodhisattwowie mówią: dziękujemy wam bardzo, dziękujemy. Kłaniają, składają dłonie i kłaniają się i mówią: dziękujemy za to, że mi pomogłeś. Więc takie jest, tak również można rozumieć, dlaczego Tathagatowie, bodhisattwowie kłaniają się Vajra mistrzom, którzy mogą nadal być zwyczajnymi istotami. Oczywiście tacy Vajra mistrzowie mogą się czuć trochę niekomfortowo w takiej sytuacji.
Ale warto pamiętać o tym, dlaczego niektórzy Vajramistrzowie, chociaż są zwykłymi istotami, są warci takiego pokłonu, warci takiego szacunku. A tym bardziej zwyczajne istoty, zwyczajni uczniowie powinni kłaniać się przed takim mistrzem. Jeżeli bodhisattwowie się im kłaniają, to i zwyczajne istoty powinny się kłaniać. Teraz kolejne wyjaśnienie pochodzi z Guya Samadży i Vajrapanjary. Yoga i Anuttara Yoga Tantry. Więc w tych tantrach wyjaśnia się, że najwyższa Abhisheka to wszystkie 4 Abhisheki naraz. Więc Vajramistrz to jest taka zwyczajna istota, która jest dość leniwa. Więc oni są Vajramistrzami, ale są trochę leniwi. Więc wszyscy Buddowie i Bodhisattwowie, którzy przebywają w 10 kierunkach, 3 czasach, najpierw udają się do swojego mistrza, udali się do swojego mistrza, otrzymali od niego abhiszekę, praktykowali z wielką pilnością, przybudzili się do stanu Buddy, więc tutaj to opisywana jest taka sytuacja, w której uczeń przebudził się do stanu Buddy przed mistrzem, wcześniej niż mistrz. Ale ponieważ to ten mistrz, który ciągle się jeszcze nie obudził, mimo że oni się już obudzili, ten mistrz udzielił im tych wszystkich wyjaśnień i abhiszek i przekazał im te abhiszeki i tak dalej, okazał im wielką życzliwość, wobec czego oni chcą odpłacić mu za tę życzliwość i dlatego się mu kłaniają. Był kiedyś taki mistrz, który zapamiętał wszystkie sutry, ale nie osiągnął stanu arhata. Natomiast uczeń, który słuchał tych wszystkich sutr i praktykował te nauki zawarte w sutrach, osiągnął stan arhata. Ten nauczyciel był trochę leniwy. Miał talent w zapamiętywaniu tych wszystkich sutr, ale był trochę leniwy. Natomiast uczeń, który osiągnął stan arhata, otrzymał abhiszekę, wskazówki, wszystkie nauki i osiągnął taki stan, nadal kłaniał się temu mistrzowi, mimo że był... I podobnie tutaj wszyscy Buddowie 10 kierunków, mimo że osiągnęli stan Buddy wcześniej od swojego mistrza, kłaniają się mu za okazaną wcześniej życzliwość. Więc te pokłony są jakby wyrazem wdzięczności. Otrzymali od tego guru abhiszekę, praktykowali, osiągnęli owoc ścieżki, czyli stan Buddy. Więc aby odpłacić za tą życzliwość, teraz kłaniają się temu guru. Więc tak to jest omawiane właśnie w Guya Samadża Tantrze. Komentarz Tsongkhapy omawia to tak, że
To są 3 jakby Abhiszeki, Abhiszeka przyczyny, czy też warunków dojrzałości, Abhiszeka wyzwalającej ścieżki i Abhiszeka rezultatu. Więc Tsongkhapa mówi, że tutaj ta najwyższa Abhiszeka dotyczy tej pierwszej, czyli warunków, czyli jest to Abhiszeka, która jakby powoduje dojrzewanie, że następuje w nas dojrzewanie. Zaś najwyższa A tutaj, czyli mówimy o najwyższej Abhiszece, tak? Więc to najwyższa znaczy czysta. Tutaj na przykład Tsongkhapa przywołuje inny komentarz, w którym mówi się, że Vajra znaczy bodhicitta, czyli ponieważ jest to osoba, która przekracza zwyczajne postępowanie, i działa z bodhicittą, jest właśnie Vajramastrzem, czyli guru. Więc jakby Tsongkhapa przywołuje taką tantrę, w której tak to zostało objaśnione. Więc Tathagatowie, przebywający w światach 10 kierunków, przychodzą rano, w południe i wieczorem, aby składać pokłon guru, Vajramistrzowi. Więc oczywiście, jeżeli Tathagatowie 10 kierunków to robią, to również my, zwyczajne istoty, powinniśmy to robić, prawda? Tsongkhapa również przywołuje 70. rozdział Guhya Samadży, który wyjaśnia sieć iluzji, czyli takie inne teksty, w których mówi się, że wielu uczonych i sidów, takich jak Chandrakirti, Chilupa, Shantipa, Vimalagupta, wyjaśniali 50 strof właśnie w ten sposób, a mianowicie, że Tathagatowie szanują mistrza, więc my również powinniśmy to czynić. Ale w komentarzu Chalachakry wyjaśnia się to nieco inaczej, że należy to postrzegać z punktu widzenia z poziomu względnego i estetycznego. Dlaczego zwyczajne istoty, zwyczajni uczniowie powinni szanować, oddawać cześć Vajramistrzowi? Istnieje wiele nie rozumiem tutaj tego. Tsongkhapa mówi, że te dwa różne wyjaśnienia, czyli to względne i ostateczne, jakby nie kłócą się ze sobą, ponieważ tantry mogą być interpretowane na wiele różnych sposobów. Jakby to ostateczne znaczenie jest takie, że ta najwyższa Abhiszeka oznacza najwyższego Vajramistrza, czyli Buddę Shakyamuniego. Że Vajramistrz to jest po prostu Vajramistrz Buddha Shakyamuni, który zamanifestował przebudzenie, osiągnął 4 Abhiszeki i niezmienną szczęśliwość Mahamudry. Dlatego bodhisattwowie 10 kierunków składają mu pokłon.
Wówczas bodhisattwowie trzech czasów ich skandy nazywane są tatagatami. Oczywiście mówimy tutaj o tym ostatecznym, najwyższym poziomie, tak, poglądzie, że skandy bodhisattvów nazywane są tatagatami, ponieważ bodhisattwowie się kłaniają, również ci tatagatowie, którzy przebywają w ich skandach i na szczycie ich głowy również składają pokłon mistrzowi, Vajramistrzowi. I w ten sposób możemy powiedzieć, że tatagatowie składają cześć, oddają cześć Vajramistrzowi, zaś na względnym poziomie ciało ucznia nazywane jest światem 10 kierunków, zaś jego skandy również nazywają się tatagatami. I w ten sposób jakby kiedy student kłania się przed mistrzem, to jest tak jakby Buddowie 10, tatagatowie 10 kierunków składali pokłon przed mistrzem. Czyli jakby 5 skand nosi imię każdego z 5 Buddów, Buddów 5 rodzin. Więc ta linijka również może być jakby interpretowana w ten sposób. Więc to jest jakby z ostatecznego punktu widzenia i z względnego punktu widzenia opis przytoczony przez Tsongkhapę, jakby, który przytacza jedną z tantr, w której tak to zostało skomentowane. Więc Mipam Rinpoche na przykład mówił bardzo często, że są też tacy Vajramistrzowie, którzy udają tylko Vajramistrzów, jakby tak, żeby jakby dodać sobie wagi, znaczenia w społeczności, leją wodę na głowy innych i sami nie otrzymali takiej abiszeki, nawet nie otrzymali przekazu do tej abiszeki, co dopiero abiszeki, żadnego tekstu. Udają Vajramistrzów. To, że ktoś leje ludziom wodę na głowę z bumpy, wcale nie znaczy, że jest jakimś Vajramistrzem jeszcze. Więc oczywiście, że Buddowie i Bodhisattwowie nie pokłonią się przed takim w cudzysłowie Vajramistrzem. Tutaj mowa jest o Vajramistrzach, którzy są tego warci, którzy posiadają odpowiednie kwalifikacje, którzy faktycznie przynoszą pożytek innym. Mipam Rinpoche podkreślał, że w tych czasach jest bardzo wiele szarlatanów, których nie obchodzą istoty, których nie obchodzi pożytek istot, którzy po prostu oszukują innych ludzi, uważają się za bardzo bystrych, za bardzo inteligentnych, którzy potrafią oszukać inne osoby. Więc bardzo ważne jest, aby na początku jakby umieć ocenić, czy dana osoba jest autentycznym mistrzem, czy nie. Czy to jest autentyczny guru, czy nie. Czy on przynosi pożytek innym, czy nie. I dopiero wtedy powinniśmy jakby podążać za takim lamą.
Nie każdy, kto mówi, że jest guru, jest faktycznie takim guru jest. Więc powinniśmy być uważni, powinniśmy być ostrożni. Oczywiście guru jest bardzo ważny, ale guru musi mieć odpowiednie właściwości, nie każdy lama może być guru. Musimy naprawdę rozważyć to, kto jest faktycznie autentycznym lamą. Kto faktycznie zasługuje na miano guru. Powinniśmy to dobrze przemyśleć, zrozumieć i wtedy dopiero podjąć się podążania za takim guru. Dziecko Kapa mówił, że należy się kłaniać tylko przed guru, który ma odpowiednie kwalifikacje. I przywołuje tutaj, Tsongkhapa przywołuje tutaj fragment takiego tekstu z takiego kompendium należącego do Atishi. Atisha stworzył takie kompendium różnych cytatów z sutr. I w tym kompendium znalazł się fragment sutry ostatecznego służenia, najlepszego służenia. I tam jest napisane Anando, jeżeli bodhisattva, jeżeli mamy autentycznego, prawdziwego bodhisattva, jeżeli ten bodhisattva znajduje się w powozie, w którym cieszy się przyjemnościami 5 zmysłów czyli po prostu ma dobry czas, cieszy się, je dobre jedzenie, słucha przyjemnej muzyki, nosi piękne ubrania, otaczają go piękni ludzie, wszystko pięknie pachnie i tak dalej. Więc taki bodhisattva cieszy się tym 5 przyjemnościami, 5 zmysłów, ale jest to autentyczny bodhisattva. Wyobraźmy sobie, że ten bodhisattva znajduje się w powozie, który nagle traci konia, czy też traci woźnicę, tak? Czyli nie ma kto ten powóz ciągnąć, nie ma kto ten powóz prowadzić, tak? Nie ma kierowcy. Jeżeli nie ma innego kierowcy, to Anando, pamiętaj, Tathagatowie umieszczą ten powóz na szczycie swojej głowy, by go przewieźć w miejsce przeznaczenia, tam gdzie chce dojechać. Wówczas Buddha będzie kierowcą takiego samochodu. Więc to wskazuje, że jeżeli mamy autentycznego bodhisattvę, który faktycznie przynosi pożytek i pożytek istoty, ale wygląda jak zwyczajna zupełnie osoba, ale jest autentycznym bodhisattvą, wówczas jeżeli nie ma kto mu pomóc, to Buddowie mu pomogą. Tak mówi się w tej sutrze. Więc myślę, że na tym zakończymy dzisiaj. Dziękuję bardzo.